ka. Malalaoman, katotohanan an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa ngunyan 10 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabos. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules. Pit sa 25 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal sa barata sa pagkaudto. An sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo si Cha Buena Obra. Si Tone Saison Jr. ang satuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Rayago Ligacion sa opisina. Si Jimson Oco, si Ringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Kaso Reco 3, magkakaigwana naman nin power interruption sa aga aldaw nin Huwebes. Tulong magka-partidaryo duman sa banwaan kan Sangay Camarines Sur, tinamaan kan COVID-19, pira sa mga ini minor de edad. Mandatory PMBIC testing pinauuntok kan DOTR. Rural Health Unit sa San Jose, Camarines Sur, isinasa-irarom sa lockdown. Matapos man na magpositibo sa COVID-19, ang sarong midwife asin duwang nurse, abuton sa 20 staff kabali ang Municipal Health Officer, kabali sa naka-isolate. DENR Bicol na hahadit sa environmental problem na darakan pandemya. Tamang pag-aapon kan mga gamit na PPEs liwat pig-apilar sa publiko. Saro gadan tulo irido sa salpukan kan duwang motorsiklo duman sa Labo, Camarines Norte. Penro, Camarines Norte pinagbutasan ang sarong reticulated python. Kabilugan na kaso kan COVID-19 sa Catanduanes, suminakat na sa labi sa Sangribo, Departamento nin Salud sa probinsya na hahadit sa padagos na pagdakol kan kaso sa isla. Mayor Andy Mariscotes mananaon nin mga laptop asin man TV sets sa mga eskwelahan asin man school supplies sa mga estudyante sa elementarya sa pagbubukas kan klase. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Mga grupo sinimbag 2022 BP bid ni Duterte.
Duterte pwede kaya na magdalagan sa Vice Presidente. Lacson Soto, Wapakils, Dagos Paman Giraray, ang plano. PDP Laban Faction Duterte pinag-ako na ang pagdalagan na Vice Presidente sa taon 2022. Rocky habo paman na kumpirmaron. Initial na senatorial slate. Pfizer COVID-19 vaccine haraninang mabakal sa butika sigon sa Malacañang. Pfizer mayo pa man na aplikasyon para man sa CPR. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. An bareta sa pagkaudto na sa indong maaantabayanan. Inihatod sa indo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors. Sinda Honorable John G. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Asinman Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal. Liwat na naman na magkakaigwanin pagpalsok kan supply kan kuryente an Casoreco 3. An nakatalaan nindang schedule ini sa aga aldaw ni Huwebes. Madurar an sinambitan ng pagpalsok kan supply kan kuryente. 2 oras poon alas 4 nin maumagahon hasta alas 6 nin maumagahon. An apektadong lugar iyo an Peder 5, Syudad kan Iriga, Mountain Unit kan Barangay, parte kan Barangay San Agustin, Barangay San Isidro, asinman an entire na Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Siringman sa Banwaan kan Buhi, an Barangay Burok-Busok. An rason na naman kan sinambitan ng pagbalsok kan supply kan kuryente na madurar nin 2 oras. Iyo an construction kan additional na poste sa Barangay Santa Teresita sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Relokasyon kan mga poste sa apektadong tinampo sa pagpahewas na proyekto kan DPWH, clearing kan distribution lines. Mantang ano man na oras kung tapos na ang pagtrabaho kan mga personahis kan Casoreco 3, liwat na ibabalik ang supply kan kuryente sa sinambitan ng lugar. Mientras tanto, makalihis man ang pirang aldaw na pagtitiner kan COVID-19 free, liwat na naman na nailista ang infection sa Banwaan kan Sangay, Camarines Sur. Kabali sa tulong panibagong nagpositibo, iyo ang 7, asinman 8 taon na aking lalaki sa Barangay Turagi. Tinamaan man kan sinambitan ng helang ang 26 anyos na babayi na si Bicol patient numerado 23537 na residente kan kaparehas na barangay, asin napag-araman na ang tulo
parehas magka sa diring tao man sana asin mayo ining travel history. Base sa ipigpaluwas na COVID-19 update kan sangay LGU, kan nakaaging Agosto 17 taon 2021 kan makamati nin sintomas an 8 taon na aking lalaki na suminunod na aldaw Agosto 18 iyo an 26 anyos man na babayi sunod man na nakamati kan sintomas, mientras na Agosto 19 taon 2021 man kan mahilingan nin sintomas an 7 taon na aking lalaki. Tulos man sindang ipinag sa irarom sa rapid antigen test kung sain parehas nagpositibo ang resulta na nakonfirmar man sa pagikan pagsasairarom sa mga ini sa RT-PCR test. Sa presenteng nasa quarantine facilities na ang pasyente, mientras na padagos man ang pinagsasagibong contact tracing. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, makakahingalo naman ang mga may sadiri kan bihikulo asin man mga negosyante na nakapalibot sa Land Transportation Office digdi sa syudad kan Iriga asin man sa syudad kan Naga. Hulita daina kaipuhan na magdayo tanganing makakuanin rekisitos sa pag-renew kan anuman na mga bihikulo. Ipinagsugo kan DOTR sa LTO na isuspender mo na ang pag-implementar sa PMBIC. Ang PMBIC sa Camarines Sur, yao na ngunyan sa Pili asin man sa Banwaan kan Pamplona, Camarines Sur. Mientras tanto, padagos man ang pag-interview assessment kan release kan ako Bicol Educational Assistant sa mga piling benepisyaryo sa probinsya kan Masbate sa ginibong aktibidad sa DSWD SWAD Barangay Tugbo, Masbate kan Agosto 23 taon 2021 kan Lunes 30 benepisyaries ang nag-resibe kan ayuda. An ako Bicol Educational Assistance ini kabali sa programang tabang sa edukasyon na may katuyuhan na makatabang asin man magtaunin suporta sa mga nag-aaradal na nagmamawot na magpadagos o may padagos an sa indaman na pag-aadal. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga bareta, puon ka na aldaw nin Lunes, day mo na nagbukas ang Rural Health Unit sa San Jose, Camarines Sur, matapos man ining isairarom sa lockdown nin huli sa pagpositibo sa COVID-19 kanagkakapirang healthcare workers duman. Sigun ki Dr. Arnel Armeya, Municipal Health Officer, sarong midwife asin duwang nurse ang nagpositibo sa isinagibong routine RT-PCR test kanakaaging simana. Magin siya kabali man sa abuton sa 20 staff na nagsairarom sa isolation asin ipinagsalang man sa swab testing. Mientras tantong maski naka-isolate ang gabus na empleyado kan RHU, daiman subuot maaapiktaran ang vaccination rollout sa saindang lugar nin hulita sigun man ki Armeya. Ang bakunahan naka-schedule o nakatalaan na gibuhon sa ikaduhang simana sa bulan kan Setyembre. Ang mga mapa-check up asin man mga tawong mahagad nin bulong
para man sa indang mga pinagmamating kamatean pwede sir subuot na magtuyo sa San Jose Medicare Community Hospital asin man sa Lagunoy RHU sa Kataid na Banwaan sana. Liwat man na nangapudan ngunyan ang Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol sa publiko ni na kooperasyon tangani man na mapugulan ang posibleng problema sa kapalibutan na darakan presenting pandemya. Hasta sa ngunyan kaya problema pa man giraray subuot an halangkaw na bulyum kan basura orog na kan mga gamit na face mask asin man face shield o an inaapod na household care o healthcare waste. Sigon paman ki DENR Bicol Communication Officer 2 Juan Marescotes an mga siring na basura an kaipuhan na masegregate nin tultol nin huli sa posibilidad na kontaminado ini kan virus. Sigon paman digdi bako sanaan salod kan mga residente an sa indaman na pinagkukonsiderar kundi magin kan mga kolektor kan basura na subuot mas dubling exposed sa peligro na pwede ser na darahon kan mga mismanaged na basura. An mga inisubuot an maikukonsiderar man na mga frontliner na mayong takot man na nagluluwas sa mga tinampo tangani sanang maglinig kung kaya dapat man na mapangatamanan an na kapakanan kan mga ini. Magigirumduman na sarong press statement ang tinawanan ninduon kan DENR chief an importansya kan responsableng pag-aapon kan COVID-19 letter orog na. Ang gamit na disposable face mask nin huli sa peligro na pinagdadara kaini magin sa mga terrestrial and aquatic animals. In connection paman kaini liwat man na pigpagirumdum kan ahensya an importansya kan pagpapartisipar kan lambang pamilya sa tamang susuruhay kan mga gamit na PPEs sa iba man na solid waste. Kasabay naman ang apelasyon sa mga lokal na gobyerno na magtagama manin sa diring disposal areas para man sa mga household healthcare waste sa indaman na mga barangay. Paabutan tamanin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraantabay. Sinda Jiminay Prestado Bongais Salva, si Madam Rosetta Rombaon Nere na nagaantabay duman sa Davao City. Siringman si Ray Rosen Ramon Gomez Valenzuela. Asin man si Baby Blue. Sa pagpapadagos paman kita kana sa tuyang mga barata sa lado lokal, gadan ang sarong lalaki mientras na iriduman ang tulong iba pa matapos na magsalpukan ang duwang motorsiklo duman sa Labo, Camarines Norte. An mga biktima o an nagadan iyo an pinagbistong si Romel Mesa, 23 anyos, residente kan Purok 3, Barangay Calabasa sa sinambitan ng Banwaan, mientras na an irido Sinda Dexter Brinya, 41 anyos, Lovely Rule, 27 anyos, asin man si Rowelen Misa, 22 anyos.
Sigun sa Camarines Sur o Camarines Norte Police Provincial Office, napag-araman na mientras na pinagmamaniho ni Brenya ang sa iya man na motorsiklo, suno si Rol hali sa sentro kan sinambitan ng Banwaan, digdi na kaini aksidenteng nakasalpukan ang motorsiklo na pinagmamaniho man ni Romel Lunad an Agom na si Rowelyn hali man sa kaibong na direksyon. Sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, napag-araman nin huli sa impact kan salpukan kan duwang motorsiklo, nagsapo nin mga tama sa manlain-lain na parte kan sa indama na mga hawak, sinambitan ng mga persona na tulos man na pinagdara sa hospital. Alagad sa mayong swerte na daina uminabot pa nin buhay sa hospital, si Romel asin ipinagdeklarar na dead on arrival kan mga doktor mientras man na nagpaparahay pa sa hospital an agom kaini na si Rowelyn patin Sinda Brenya asin man si Rol. Mientras tanto, saro man na reticulated python ang pinag-surrender ni Barangay Captain Nino Bautista kan Mambulagon, Mercedes Camarines Norte sa Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO kan Camarines Norte. Pinanginutan ni OIC PENR Officer Marlon C. Francia ang pagbubutas sa Bicol Natural Park o BNP kanakaaging Agosto 10 taon 2021. Sigon sa Section 27 of Republic Act RA 9147 Wildlife Resources Conservation and Protection Act, pinagbabawal ang pagkokolekta, pagdakup, asin man pagkakaigwa kan mga wildlife species na mayo nin permiso. Pwede ser na makasuhan kan pagkakapreso, asin man pagmultahon, an si isay man na dai masunod. Apelasyon ni DENR Bicol Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. na i-report asin man isurrender ang mga wildlife species sa tamang autoridad para man sa tamang pagkapot asin man disposisyon sa mga ini. Mientras tanto, pinaggibo man sa probinsya kan Masbate ang interview, assessment and payout kan 30 Ako Bicol Educational Assistance Beneficiaries. Ginibo ang aktibidad duman sa DSWD, SWAD, Barangay Tugbo, Masbate, kanakaaging Agosto 20, taon 2021. Ang programa inipartiman kan tabang edukasyon na may katuyuhan na mga matabangan man ang mga nag-aaradal asin makapagpadagos man kan sa indang pag-ieskwela sa tabang kan Ako Bicol Party List. Sa pagpapadagos paman kita kan pagatud kan mga barata, suminakat sa labi sa Sangribo ang numero kan mga tinamaan kan COVID-19 sa islang probinsya kan Catanduanes. Basado ini sa pinakahuring report na pinagpaluwas kan Catanduanes Provincial Health Office kung saan nasa kabilugan na 1,003 na ang kumpirmadong kaso kan helang sa isla asinman 81 sa mga ini ang mantinidong aktibong kaso. Sa ibong kaini, suminaskat naman sa 887 ang mga narahay
Asin nasa 36 na an fatalities o mga pinagbawian kan buhay. Ana kapital na banwaan kan Birak iyo ang mga nakarehistro nin may pinakadakul na aktibong kaso nin helang kung sain presente an igwang 19 aktibong kaso sunod kan banwaan nin Pandan na may 18 asinman kan batu sagod sa Gigmuto na parehas may tig 10 na aktibong kaso. May 7 an baga manok anom sa Baras, 4 sa Biga, 3 sa San Miguel asin tig 2 aktibo an banwaan nin San Andres asin man Karamoran. Tagabos na mga banwaan sa Catanduanes, sulaminting an banwaan sa nanin Panganiban an mayong aktibo kan kaso kan helang. Magigirumduman na kan nakaaging simana isinairarom na sa alert level 3 an estado sa COVID-19 kan bilog na Catanduanes makalihis na mag-abot sa 70% an utilization rate kan mga kwarto na inalukar para man sa COVID patient sa COVID referral hospital kan probinsya. Antes ini inot naman na pig-antisiparan kan PHO ang posibilidad na magpakol sa 1,000 ang COVID-19 cases sa islang probinsya ngonya na simana. Kung padagos pa ining malangkaw na hahadit subuot, ang gobyerno probinsyal asin man departamento nin salud na isangat sa alert level 4 ang COVID status sa Catanduanes asin isairarom ang bilog na probinsya sa enhanced community quarantine. Mientras tanto, nagbisita man sa Tabaco City si Asik Rodolfo Incabo kan Disaster Response Management Bureau, DSWD Central Office, tangani man na personal na pangatamanan ang distribusyon kan tabang sa irarom kan Emergency Shelter Assistance o ISA asin man Cash for Work Program, CFW, sa sinambitan ng syudad. Kada beneficiaryo nakaresibin nin 13,000 shin de pesos, 10,000 de pesos man para sa ISA, asin man 3,000 shin para sa CFW. Ang tabang na naresibi, hali man sa ahensya, ini pwede sir na magamit para man sa pagpapakarahaykan sa indang mga nagkararaot na harong. An isa saro sa CFW iniparte kan Disaster Recovery Program kan ahensya na an mayor na katuyuhan mabawasan an vulnerabilidad kan mga pamilya na naapektaran kan kalamidad sa paagiman kan pagtataon nin tabang para mapakarhay an sa indasanang o an sa indang mga istaran. Detalyes pa man kita kan bareta sa lado lokal. Kampiyon sa edukasyon si Mayor Andy Mariscotes. Tulong si mana pa antes man na magralaugan preparado na an ipapanao na mga laptop asin man TV o TV set para man sa mga eskwelahan asin man school supplies para man sa mga estudyante. May 30 laptop na nakatagama para man sa Pulangi North District, asin 25 TV set para man sa South District. Iniptangani manamagin epektibo sa pagtutukdo an mga paratukdo. May nakatagama man na school supplies para man sa mga elementary school pupils sa bilog na banwaan kan Pulangi para man sa pag-aadal kan mga kaakian asin kagianan man sa mga magurang na nadidipisilan sa pagbakal kan mga kagamitan kan sa indaman ng mga aki ngunyan na panahon kan pandemya. Ultimong detalyes kita kan bareta sa lado lokal.
liwat man na nanao nintabang pinansyal ang DSWD Bicol sa mga beneficiaryo kan Emergency Shelter Assistance o ISA asin man Cash for Work program sa Banwaan kan Rapo-Rapo sa probinsya kan Albay. Ang mga beneficiaryo iyo ang mga pamilya an harong na labi-labing na nagkararaot o totally damaged nin huliman sa bagyong Rolly. Kada beneficiaryo nakaresibi nin 13,000 shin 10,000 para man sa isa sin 3,000 shin para man sa CFW. Ang tabang na naresibi hali man sa ahensya, ini pwede pa man o pwede man na magamit para man sa pagpapakarhay kan mga nagkararaot nindang harong. An isa asin man o CFW, ini parte pa man giraray kan Disaster Recovery Program kan ahensya na an mayor man nakatuyuhan mabawasan an vulnerabilidad kan mga pamilyang naapektaran kan kalamidad sa paagiman kan pagtatao nintabang para matabangan sinda sa pagpapakarhay kan sa indaman na mga istaran o harong. Maray na odto ki DB Ojeda dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Miguel, siyudad nin Iriga. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, 41 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. An oras na yan hatod sa saindo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Radyo Ronda Newswatch. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. An oras pong ini, dara sa Indo kan Ako Bicol Party List. This time check is brought to you by Agta4 Security Solution. Nagbibigay ng proteksyon sa inyong buhay at negosyo. We protect with pride. Office located at number 75 Upper Crisolita Street, San Nicolas, Irigas City. Agta4 Security Solution. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, HCI-CMD, Cell Mineral Drops. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapataw asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagkabunyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog, Bicolandia. Ang gabos na sektor, kan sa tong ronay. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong Burunyog,
Rehiyong Makusog, Kusog, Bicolandia. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Hoy, kayong dalawa! Ano bang problema nyo at kanina pa kayo di mapakali dyan? Ako ang nahihilo sa kaiikot nyo. Kasi naghahanap kami ng signal. Nakakainis nga. Ngayon pa humina ang signal kung kailan magre-register kami bilang volunteer sa Brigada Pagbasa. Brigada Pagbasa? Akala ko Brigada Eskwela. Hay nako, huli ka talaga sa balita. Ang Brigada Pagbasa na bahagi rin ng Brigada Eskwela ay isa sa mga programa na isinusulong ng Department of Education upang mapaunlad ang kakayahan ng mga bata sa pagbasa. Isa itong magandang paraan upang matulungan ang mga bata na hindi pa marunong bumasa o mahina pang bumasa. Target nito lalo na ang mga mag-aaral sa elementarya mula kinder hanggang grade 6 at struggling readers naman sa high school. Bakit kayo magbo-volunteer dyan? Teacher ba kayo? Hindi po! Kahit sino na may kakayahang magturo na pagbasa mula sa iba't ibang sektor ng lipunan, business sector, religious, political at professional sectors ay maaaring maging Brigada Pagbasa volunteer. Alam mo ba na si Mayor Madel Alpelo ng Iriga ay nagpatala bilang Brigada Pagbasa volunteer? Di nga. Busy kaya si Mayor? Pwedeng magturo si tutor sa oras na libre siya. Pwedeng 1 oras lang sa bawat araw at 3 duties din lang sa bawat tutor. Magbibigay ng sertipiko ang ating DepEd Regional Director Gilbert Sadsad sa mga Brigada Pagbasa volunteer. Magagamit ito lalo na ng mga teacher volunteers na nagnanais makabilang sa public schools oras na mag-apply sila. Ang ganda ng programa, di ba? Nakatulong ka na, may sertipiko ka pa. Maging bahagi ng paglinang sa kakayahan ng mga kabataan. Tara, Kabrigada Pagbasa, tungo sa magandang kinabukasan. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na paaralan sa inyong lugar upang kayo ay magabayan. Maaari rin kayo mag-text o tumawag sa 0939-9105-190 para sa karagdagang impormasyon. Ako po si Ernesto Salvador, 66 años na po ako. Kahirap po talaga ang taxi driver. Ang madalas, hindi ako nakakahiye, hindi ako kakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Dito sa likod ng tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit. Saka nahihirapan na akong umihi. May nakapagsabi sa akin, try ang Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Pinubong ko naman, siguro mga 1 linggo kong ininom, guminawa naman ang pikaramdam ko. Kaya tinuloy-tuloy ko. Hanggang sa nawala na yung nararamdaman ko sa tagiliran ko. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagawan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Nakikiisa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Komisyon sa Wikang Filipino sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa 2021 na may temang Filipino at mga katutubong wika sa dekolonisasyon ng pag-iisip ng mga Pilipino. Pagpugaya natin ang wikang Filipino at mga katutubong wika ng bansa na magsilbi itong bukas na pinto at durungawan upang patuloy nating matanaw at mabalikan ang ating nakaraan. Bisitahin ang www.kwf.gov.ph o makipag-ugnay sa 8736-2525, 0928-844-1349 para sa iba pang detalye ng pagdiriwang. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna,
maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan na balik na kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga bareta. Alagad paabutan ko nin maray na udto si Madam Alicia Malonda Niera, Raul Pagubayan, asinman si Gary Albo Bersuela. And paabutan ko manin dakulang pasasalamat an sa tuyang mga sponsor sa Piña Francia sa Misa sa Radyo. Yusinda Ritz Elcano and Roland Solomo, Antifulo Old, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Dondon and Mary Jane Oida Manzano and family, San Antonio Ugbon, Nabwa, Camarines Sur, Mr. Almonte and family, Zone 1, San Vicente Sur, Irigas City, Miss Daina Halyare Boro and family, Columbine Streets, Springfield Subdivision, San Miguel, Irigas City. Asinman an Losenya Azur Vegetable Store and Losenya Refreshment sa paagi ni Iris, asinman ni Mrs. Janita Azor and Cesar Azor digdi sa syudad kan Iriga. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Wala tuo ang pagpalag na kinakaatubang ni Presidente Rodrigo Duterte matapos man magluwas ang baretang dagos-dagos na ang pagkandidato niya sa pagka-vice presidente sa 2022. Kasuod mang Martes, kaya kan kumpirmaron kan sarong paksyon kan PDP laban na pinag-aako na ni Digong ang pagdalagan sa ikaduwang pinakahalangkaw na elective position sa Pilipinas na iyo ang pagribay sa presidente kundai magampanan ang obligasyon. Kasabay ini kan urulay na pagdadalagan sa pagka-presidente kan aki niyang si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na sa presenting nanginot sa Pulse Asia Survey. Daiman nabigla digdi ang opposition coalition na one sambayan na plano man na mag-field kan sa dirinindang mga kandidato pag-abot kan 2022 maski questionably subuot ini kun lay ang pag-oorolayan. Dugang pa kan grupo ginigibo ini ni Duterte tangani man na malikayan ang paninimbagan sa International Criminal Court o ICC asin sa diring justice system. May ipinapautob kayang presidential immunity para man sa mga naloklok bilang presidente. Mayong gayong para man sa vice presidente. Magigirumduman na pinag-rekomendar kan na ICC Prosecutor Pato Bensuda na imbestigaran na si Duterte para man sa crimes against humanity ninhuli man sa pagpapautob kan madugong war on drugs. Sinambit man ni Hontiveros na pinatos nin drama ang pagdeklarar ni Duterte na madalagan siyang presidente sa pirilian kan taon 2016 asin na kan mangyari sa pagtatapos kung hihilingon ang Section 4, Article 7 kan 1987 Constitution, sinasabi na bawal magdalagan para man sa re-election ang sarong presidente. Maski man kung manggaganang vice presidente si Duterte,
pwede sir liwat siyang maging presidente kung magagadan magkakaigwa nin permanent disability, matatanggal sa obligasyon o mabutas ang manggaganang presidente sa 2022. Nin huli kayan pigbabatikos kan pira ana legalidad kan pagdalagan niya sa oposisyon na garo pag-ikot subuot ni Duterte sa lay. Sigun man ki Far Eastern University Law Dean Mil Santa Maria, talagang day pwedeng magdalagan si Duterte sa parehong presidential asin man vice presidential post. Sa kaibong kan gabos na ini, naninindugan ang Integrated Bar of the Philippines o IBP na daiman pinagbabawalan kan konstitusyon si Duterte nagibon ang gusto kaini. Mientras tanto, daiman subuot makakaapiktar ang deklarasyon kan PDP laban sa nararaning pagdalagan o sa napipili man na pagdalagan ni Ninda Senador Pampilo Lacson asin man Senador Presidente o Senate President Vicente Soto III sa presidente asin man pagka-vice sa 2022. Ngunyan na Agosto sana kan magpahayag si Senador Sherwin Gatchalian na maot niyang magdalagan sa pagka-vice presidente sa 2022 maski na kapartido niya sa Nationalist People's Coalition o NPC si Soto na madalagan man para man sa parehong posisyon. Mientras tanto, pinag-ako naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-i-endorso kan PDP laban para man sa pagdalagan sa pagka-vice presidente sa 2022. Sigun sa sarong paksyon kan partido na pinanginginutan kan bagong mailihir na presidente kaining si Secretary Alfonso Cosi, ika-31 kan Mayo kan napermahan kan PDP laban National Council Assembly ang sarong resolusyon para man binsiron na magdalagan sa pagka-vice presidente si Digong sa masunod na taon. Mientras na urulay-ulay naman sa pagdalagan sa pagka-presidente ang aki niya na si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ginibuman subuot ni Duterte ang desisyon tanganing masyerto na masusustineran ang COVID-19 vaccination program orog na talalong naglalala ang pandemya. Ang sinambitan ng dokumento ipinaagi sa Viber group kan Kusi PDP Laban Wing na kaiba pa sa grupong kinaiibahan ninda Senador Manny Pacquiao asin man mga Pimentel. Mientras tanto, habo pa man at diretsohon ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa gunyan kung totoong pinag-ako na ni Duterte ang angat na magdalagan na Vice Presidente sa 2022. Maski nakipag-ulay subuot ang presidente sa PDP Laban faction Ninda Kusi Kasubanggi. Magigiromduman kan ngunya na Agosto sana kan i-endorso kan 15 miyembro kan National Executive Council kan Kusi lead PDP Laban si Senador Christopher Bungo sa posisyon kan pagka-presidente sa 2022. Mientras na pinagtutulod man para sa pagka-vice presidente si Duterte.
Sinabi ni Go na sa sarong pahayag na dai pa man subot siya interesado sa pagdalagan sa pagka-presidente sa 2022. Mas marhay subuot na inuton na hilingon kan partido ang mga personalidad na interesado sa presenteng maya iwalan saan paksyon ninda Kusi asin man Pacquiao kun sisay talaga ang mga tunay na officers kan sa indaman na kandidato matapos nindang magpasar kan magkaibang listahan kan mga opisyales sa Commission on Election. Dugang paman kaini ipinagsa publiko naman ninda Nograles ang mga personalidad na makakaibahan sa pangenot na line-up kan PDP laban sa pagka-senador. House Representative Deputy Speaker Rodante Marcolita, Department of Information and Communications Technology Secretary Gregorio Honasan, Chief Presidential Legal Counsel o Council Salvador Panelo, Department of Transportation Secretary Arthur Togade, Department of Public Works and Highways Secretary Mark Villar. Magigiromduman na kadadaogsanan ni Senador Manny Pacquiao na dating presidente kan PDP laban kontra sa boksingirong si Yordines Ogas kan Cuba kada kaaging Domingo para man sa sarong welterweight championship bout. Enot nang sinabi ni Pacman na sa Setyembre niya sa pagdidesisyon kung idadagos niya ang plano man na pagdalagan sa pagka-presidente sa 2022. Ultimong detalyes na kitakan sa tuyang mga barata. Dainag gayong haloy-an na hahalato na panahon antes man na maibenta kan commercial and COVID-19 vaccine kan Pfizer-BioNTech sa Pilipinas kung hahaputon ang palasyo. Ini ang ipinagdetalye ni Presidential Spokesperson Harry Roque kan Martes natawanan na nin full approval kan US Food and Drug Administration US FDA ang sinambitan ng COVID-19 vaccine brand para man sa mga edad 16 anyos pataas. Maski may full approval na ini sa mga 16 anyos pataas sa Amerika, nagtitiner na emergency use authorization o EUA paman ang ipinautob para man kaini sa mga 12 hasta 15 anyos duman. Maski pwede ining iresita kad mga doktor sa mga mas aki sa 16 kung nahihiling na magiging beneficial ini sa mga aki. Sa presente man ining may EUA para man sa mga 12 anyos pataas sa Pilipinas, ninhulita EUA pa sana an igwa sa Pilipinas bawal pa man na ibenta asin libre sana na ipapanao sa publiko sa tahaw pa man kan pandemya. Ipinag-agi mo na sa EUA and FDA approval kan COVID-19 vaccine sa Pilipinas para man maparikas ang immunization laban sa nakakagadan na virus. Mas haloy na proseso kaya ang dapat na pag-agihan kung gigibuhon kan Certificate of Product Registration o CPR ang sarong bulong sa nasyon. Pigkompermar man kan FDA Director General Eric Domingo na mas marikas talagang maaprubaran ang CPR kan Pfizer urog na ta-aprobado na ini sa US FDA. Mayo pa man subuot na pinagsusumiter na aplikasyon ang kumpanya para man sa local certification kaini. Kinakarkulong nasa 362,700 dosis kan Pfizer COVID-19 vaccine ang maabot sa Pilipinas. Ngunyan na pizza 25 kan Agosto na makakaiba sa supply kan gobyerno laban man sa pathogen. Abuton man sa 13.19 milyon na ang fully vaccinated kontra sa helang sa Pilipinas sa ngunyan. Sa huring report kan Department of Health kan kaaging Lunes, uminabot na
sa 1.85 milyon ang tinamaan kan COVID-19 sa nasyon, gadan na ang 31,961 sa sainda. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Cha Buena Obra, si Tony Saison Jr. ang satuyang information officer, si Ma'am Kayla Ligasyon ang yaon sa opisina. Si Jimson Oco asinman si Aldrin Orlanda duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos